Ok, nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv yuav los qhia neb up nej lub xov tooj kom nws muaj zog dua qhov uas neb yav tas los nej yuav nej lub xov tooj nws yog nyob li ntawm tus neeg uas nws nyiam nyiam lin es game yom. Ces yog tias koj lub xov tooj koj lin mus es nws phwj daig phwj qhaab no xav, phwj daig phwj qhaab ces hnub no kuv yuav los qhia nej mus pawm nej lub xov tooj. Yog nej lub xov tooj yog cov xov tooj uas Vivo Y91 zoo li kuv lub no ces nej yuav mus pawm ua ntej, nej yuav mus pawm ces nej yuav tsum tau nkag hauv taab qhaj no na. Nej nkag hauv taab qhaj no ces nej los mus lwaj rau qhov taab qhaj phawm tawm qhov no. Tas ces nej los mus rau kiau kab thau la xav no, nej los mus rau kab thib ib kiag. Ces nej nkag nej pom nab li no yom. Ces qhov muaj ib qho phas xas Thaib ntawm no lawv sau hais tias website version no yom. Ces nej taus hauv no, nej taus ob teg peb teg los tau. Ces nej yuav pom qhov ntawv tawm ntawm no ces maj cam pes khon yus nai lab npom no yom. Ces nej yuav tsum pom li no na, ces lawv twam li no ces nej yuav tsum thim rov qab, thim rov qab los rau nab qub puag ta kuv nkag tuaj no ces nej los mus rau nab uas kawg nkaus hauv qab no na. Sau hauv no, qhov kawg nkaus hauv no. Ces nej taus mus no ces yuav pom li no. Xus mus nej lub xov tooj puag ta kuv twb qhia tuaj lawm yom, puag ta kuv twb qhia tuaj mus rau nej ib qho, kuv tsis tau qhia tuaj rau nej, kuv tsis tau hais ib lo lus tuaj rau nej no xav. Nej lub xov tooj yog kom lab nis os nws pim qhov no no xav, nws pim qhov no lawm ces nej yuav tsum tau pawm qhov no, pawm qhov no ces nej taus ib teg toom loos no rau. Ces los rau hauv no nej yuav pawm los tau USB, nej yuav pawm USB los tau, ho nej tsis pawm los tsis ua cas. Tab sis nyob li ntawm kuv lub no ces kuv yuav tau pawm vim hais tias kuv yuav tau xiam tej thaum yus xav mloog nkauj no xav, tej thaum yus xav mloog nkauj ces yus tsum tau pawm phwj qhov ntawd no. Ces nej lwaj los mus rau qhov kawg nkaus puag hauv no na, ok no. Ntawm tus lawv sau tias CPU ntawm no ces nej yuav tsum tau pawm CPU ntawm no ib teg. Ces nej lwaj los mus kom kawg nkaus nyob rau hauv qab no na, ntawm qhov saum no, ok. Ntawm qhov uas lawv sau tias khij cam kam no na, lawv sau qhov khij cam kam ntawm no ces cov xov tooj uas nej nyuam qhuav yuav ces nws tseem nyob qhov no na, nws tseem nyob qhov khij cam kam saum kab thib ib no. Tab sis yog hais tias nej xav kom nej lub xov tooj nws vais tham ma das xwb ces nej mus rau lej ob no los tau. Ho nej xav kom nej lub xov tooj uas nws vais es nej lin game mus nws tsis daig ces nej los mus rau kab thib plaub ntawm no. Ok, nej yuav pom hais tias kuv lub nyob rau kab thib plaub ntawm no ne. Ces kom lab nis nej ua tau li no lawm ces nej tsis cam pes ok li cas los tau vim tias nws tsis muaj qhov ok na. Ces nej thim lawm xwb, nej thim mus li no lawm ces nws yeej ua, nws yeej tau loo dua thiab a ta no mas rau nej lawm. Li ntawd coj nej sim coj mus sim seb ho puas yuav tau li cas nyob li thav nab ntawm nej lub xov tooj uas yog Y91 na.